tatagak, bandera putiah tatambang adat tanah Minang, tiok katileh baralek kalua dalam surek kaba. Iyo. Kami mandapek ka Pasai, dima panyakik nan ka sanang, sabab lah pamaleh mintak ubek lai. Nak duo pantun sairiang ado carito sabuah lai, samaso karetapi batok ijuah, samaso Gunuang Marapi sagadang taluih tiak. Ado urang bagak maso itu, jokok batampuak bumi nangko, buliah nyo jinjiang nyo ampekan, danga dunsanak ko pegang e. Beliang-beliang cek mato e, dagiak-dagiak gaman e. Cando harimau ka manangkok, cando gajah ka mandogong. Tarantang tali. Indak, maksudnyo tu, ado tahu pamusik ka masuak. Ndak, itu tu punyo. Tarantang tamping. Itu capek bana, nah, itu kalau dapek ado gerinyiaknyo dulu, baru masuak itu. Pokok kan istilah bentuknya kan improvisasi. Ndak, itu kalau ndak ado nada dasarnyo, banyak tu. Ndak, kok di bawah ada. Itulah nada tu, Mak. Itu nada dasar ya. Kalau itu, Iyo, nada dasar itu, nada tinggi. Nada tinggi. Tang, tang, tali. Berarti ndak, buat ndak beko, ndak sudah tu. Nah, iya, stek. Lah, ih, sini nanti bodoh. Gitu. Jadi lagi tu. Masuk intro. Intro dulu. Ah, tu. Intro dulu. Dang, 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 dang. Itu intronyo. Ah, itu salah intro ambiak. Kalau dah bayo lenggang, langsung lenggang, jadi ikut dah cocok dah. Cocok dah, dah. Telepon dah bisa dicari dah. Kemana cari? Dari apa adatnyo ni, Yan? Indak, ada lagi intro pas lenggang kamar manyanyi. Itu lagu pertamo tu kalau Ah, iyo, di. Agiah intro di telepon, di. Terus, cik, terus, cik, sekali aku lagi. Dah tu ngamik nampak dia. Dah, bana. Ngamik nampak dia. Terus, ndak, cara komunikasi pertunjukan. Kalau komunikasi dia mamanjang. Ndak, kalau cik, dia cara awak mambaritahuan tu punyo caro. Ya kan? Piriang si ambo ndak, piriang si ambo indak tadanga, dak ulalai torong karihan bunyi saketek. Ah, masuak caro juo. Jadi tarik, tarik stek, Pak. Mikrofonnya tu dah ibu. Kan awak ndak tadanga. Ndak, sound ndak salasai patang. Jadi rekaman tu kan ndak, ah, si Pendi tibo lo, sama ngau nyo tibo. Nah, tukar lo. Tukar lo. Dia rekam lo. Sia tibo? Pendi. Bukan dia Pendi. Lah, nah, struktur dalam saluang lah, Mak. Minta ada yang mau minta. Sampai kan tu. Ah, dah kira, Mak. Di balakang urang ikut koro ah. Itu lah. Iyo tu, cantik. Ndak, kami cantik jari balakang. Oh, tu ah. Kami cantik jari balakang. Masuak kami ya, tu dah. Ya. Oh, alai ko lagu tigo lah sapilin, ko lah pilin nan kaduo, bintang nan lain batino batanda, kanduang duo tuannyo juo janyo. Duo kali, duo kali ko. Jadi akhirnya lah. Oh, alai ni na na na, ni na na na, na na na, ni na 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 na, na na na, ni na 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 na, tuan dai juo janyo. Oi, tagak, ado ka mak tu gai siko ah. Tagak sadonyo, pi nak pakai instrumen, pakai tapuak sadonyo banyak, mak, bukan baduo sirina. Di, di. Yo. Posisi waang balakang panonton. Ndak muko doh. Iyo. Ini nak manonjol tu muko tu nak lenggang sorang tu. Ndak, ndak, ndak ka mana doh, ndak. Meriang, meriang. Meriang sang tu, ha. Penonton kan? Ndak itu nah kan? Ndak, meriang, ndak, ndak, ndak. Meriang apo di? Paham tu. Nah, iyo, dua tokoh sentralnyo.